Vha nga vha vha tshi shumisa Google u ṱoḓa mafhungo. Webusaidi dzi ngaho sa Wikipedia, buḽogo na gurannḓa tshifhinga tshinzhi zwi vha zwone zwiko zwa u thoma u zwi wana. Yunivesithi, naho zwo ralo, vha fanela u vhona zwa uri mafhungo ane vha a shumisa a tendisea. Vidio heyi i ḓo vha sumbedza uri ndi ngafhi hune vha tea u ṱoḓa mafhungo o swaiwaho kha zwibogisi zwoṱhe. Google i nga vhambedzwa na vhukwamani muṅwe na muṅwe a i shumisaho. A zwi na ndavha uri ndi vhone vhonnyi, tenda vha na mafhungo ane vha ṱoḓa u a anetshela, vho ṱanganedzwa u i dzhoina. Zwithu zwi nga vha zwiṱuku. Kha vha ri ndi ṱalutshedze ḽimetafor iḽi nga u ṱoḓa kha Google nga ha global warming. Naa vha khou vhona tshivhalo tshinzhi tsha mvelelo dze Google ya dzi wana? Mvelelo dzi katela ṱhalutshedzo nga webusaidi ine ya ḓivheswa i ngaho sa Wikipedia. Samusi Wikipedia tshiko tshine tsha shumiswa nga muṅwe na muṅwe, na muṅwe muthu a nga engedza kana u shandukisa zwi re ngomu hayo, a i fulufhelwi. Phanḓa ha musi vha tshi shumisa tshiko tshiṅwe na tshiṅwe vha tshi wanaho kha Google vha fanela u sedza nga maanḓa. Naa ndi tsha vhukuma? Tshi a fulufhelwa? Tshi a shumisea? Hezwi zwi ḓo dzhia tshifhinga tshinzhi tshavho. Thaidzo ya zwiko zwa Google ndi zwa uri zwi nga vha na mafhungo a si a vhukuma. Kha nyimele ya akhademi, vha fanela u kwama zwiko zwa u setsha zwa akhademi zwi ngaho sa Google Scholar kana Academy Search Premier. Arali ra bvela phanḓa na ḽimetafor ḽashu, Google Scholar i nga vhambedzwa na vhathu vha si vhangana vhane vha khethea vhane vha ṋetshedza zwi si zwinzhi, vha dzikhonani vho tendelwaho fhedzi, vhaeni vhoṱhe vho nangwa nga vhuronwane hu na nḓivho yo tiwaho muhumbuloni. Zwiko zwihulwane zwa u ṱoḓa zwa akhademi zwi ita nga u ralo. Zwiko zwoṱhe zwe vha zwi bula zwo ṅwalwa na u sedzuluswa hafhu nga vhomakone. Hezwi zwi amba uri athikiḽi kana bugu zwo ṱhemeḓelwa nga phanele ya vhomakone u khwaṱhisedza uri mafhungo ndi a vhukuma na u fulufhelwa. Musi vha tshi thaipha global warming kha Google Scholar, vha ḓo wana mvelelo ṱhuku u fhirisa Google na uri mafhungo a teaho u shumiselwa tshifhinga tshinzhi kha nyimele ya akhademi. Zwinzhi, arali vha tshi ṱoḓa u ḓivha uri fiḽimu i khou thoma nga tshifhingaḓe, kha vha gugule. Fhedzi arali vha tshi ṱoḓa mafhungo nga ha maṅwalwa a akhademi avho, Google a si yone nḓila yo teaho ya u wana zwiko. U shumisa zwiko zwa u ṱoḓa mafhungo zwi ngaho Google Scholar zwi shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Vha nga fulufhela mafhungo ane vha a wana ngauri o nangwa nga vhuronwane na u khethekanywa nga vhuṱali. Ndi ngani vha tshi fhedza tshifhinga nga u ṱoḓa mafhungo kha Google ngeno zwiko zwa u ṱoḓa mafhungo zwi ngaho Google Scholar zwi tshi nga vha livhisa thwii kha zwiko zwine zwa fulufhelwa?